Muzyczne lekcje Śląskiego. Ja nie wiem, kaj kupujesz i skąd też od ten mur. Ty kurzysz, nie hajcujesz, od ciebie smogów ciur. Co zima je to samo, czym ty sam chłopie polisz? Czym ty chłopie polisz? Zawołaj kominiorza, spraw się nowy pryc. Ja pójdę do faroża i gańba będziesz mieć. W garażu auto nowe, a ty hasiami dur sam polisz. Nie duplikuj mnie sam, chłopie, w gębie moc masz, ale dur chwandzolisz. Cześć, z tej strony Marcin Roszak z Roszak Show. Na początku chciałem Ci bardzo podziękować, że z nami jesteś. Jeżeli podobają Ci się nasze lekcje, zapraszam Cię do pozostawienia lajka, komentarza, subskrypcji, żeby dać znać algorytmom YouTube'a, że warto nas wspierać i pokazywać szerzej. Dzięki.